So hey everyone, welcome to my channel. And guys, aji apni khan ke ekta jaga dikhabole ase. Ami khan Kohima bhitor te ase, olop side area te ase, ha. Jaga la naam tu itya dikhabo. Ahibi, olop surprise type te ase, moja jaga ase. And apni khan ke lui jabo age te. To apni khan video tu skip nukuri na sabi, aru koa nisna channel te nutun thaka khan apni khan subscribe kuri dibi, bell icon press kuri dibi, apni khan ke janai ase. So guys, starting gate te enter kuribole ase, apni khan ke gate dikhabo first, etu piche te age jabo no. And guys, koa nisna etu ase resort ekta ase etu. To yate tai la details to olop likhi na ase yate. Revenue Baje. Etu, I think tai etu sir laga naam de rakhi ase la. Aru tai la pura details to yate di kena ase. And guys, ahibi, bhitor te lui jabo apni khan ke. Aru yate ase counter. Apni khan ahina yate entry kuribo lagibo. Yate details likhi na ase. And bhitor te lui jana dikhabo ki ki ase. So, yahan pe bhi kuch hai guys. Ye bhi check karo, itna bada se patthar mein kya kya likh ke rakha hai. Kab banaya kya hai, ye sab na details diya hua hai isme. And guys, yahan jane ki koshish karta hai. Kya hai ye? Conference hall, theek hai. Aur, oh my God, ye cheez bahut accha se bana ke rakha hai. Oh my God, yahan se dikhane ki koshish karega guys. Aru ki kobo ase, like, etu la aspas jaga khan sabi, bhal para banai na ase, aru upor jai na dikhabo. Let's go, guys. Oh my God. Oh my God. And yate para guys, view check kuribi apni khan, view kiman awesome ase na. Oh my God. And etu ase, itya toh lock ase, to opor te jabo naparibo. So try kuribo alag alag dikhabole la. And guys, video kinika ase apni khan comment te kobi, etu khan eman bhal para banai na ase. Aru itya evening hoi jaise na, to ki kobo, sham hoi jaise. Quality eman bhal napabo apni khan picture quality. So adjust kuribi apni khan etu te. And chalo, niche jayega guys, niche para dikhabole try kuribo. And koa nisna, etu sir laga naam para he ase la. Etu resort tu yate likhi na ase, Revenue Baje. Chalo, etu ase. And yahan pe likha hai iska pura kya kya, itna accha se nahi dikhai de raha hoga. Aru yate banai na ase guys, pani la jaga olop. Apni khan boating kuribo mon jaile boating kuribo paribo, bacha khan, family khan loina ahina yate enjoy kuribo paribo. Bookings khan bi hoi goise, so yate sports khan lobo pare, football, futsal banai na ase, yate football khan khelibo paribo. To ahibo pare. And guys, koa nisna andhara hoi jaise, aru ephale bacha khan khelibole la park bi banai na ase, to olop dikhabole try kuribo apni khan ke. Bacha khan bi loina ahina masti kuribo paribo de. Etu khan khelibole la jaga khan ase, andhara hoi ja ase, picture quality eman bhal napabo. So, ki kobo ase, like, andhara hoi ja ase, etu kobo na. And guys, yate basketball khan khelibo paribo apni khan. And check this out, guys, yate ahina apni khan masti kuribo paribo. Pani te khelibo paribo. पानी का मजा ले सकता है, guys. And guys, yate tu apni khan na bacha khan ke khelibole dibo pare de, bacha chutu khan ke itu wala te. And ami khan dangor manu khilia la swimming pool tu, guys, yate ase, ekdom bhal para banai ne. Kohima te thakia khan sob ahibo pare de yate, bishi osor te ase, dur bi nohoi, ami khan Kohima te ase, paramedical la niche te ase. And tahan la hotel, restaurant sob itu ase. Hola, etia jai na sabo, apni khan ke dikhabole try kuribo. Rasta. And guys, yate laga hotel tu itu ase, apni khan ke opor te lui jai na dikhabole try kuribo. Ki ki pai, kinika kinika ase, yate la jabole try kuribo. So, yate la details khan sob yate ase. Oh my God, andhara hobo na, bhal para dikhabo na paribo de, guys, biya napabi apni khan. Hello, aya, iman cute. Hello, bui khabo na nai moi ke? Bui nakhai na? Aya, iman cute. Sorry. Hotel la bitor te lui jai na apni khan ke dikhabole try kuribo. Aya, iman moja. बहुत ही अच्छा से बना के रखा है। यही है यहाँ का रेस्टोरेंट। इसका मेन्यू कार्ड भी दिखाने के लिए ट्राई करेगा। I think this is menu card. क्या क्या है इसमें? Guys, आप खुद चेक कर लेना। Apni khan nijor sai lobi menu card te. And etu ase. Bhal para dikhabo napara hoi jaise, kile mane sam hoi jaise na. To andhara hoi jaise bahar te to. Aro video te continue thakibi ha, apni khan skip nokuribi. Aji olop interesting part khan dikhabole ase. Yate futsal sports bi tahan khilibole ase, to etu bi olop click kuribo, to apni khan continue thakibi. Okay guys, sabi yate opor terrace te bi bhal ke tahan kiba banai na ase, hoile etia to andhara hoi ja ase na. To din te ami khan sun hit time te etu ki koi, etu ke umbrella koi na ki koi, moi bi najane. Apni khan comments te kobi. Banai na ase, hoile bi etia to sob seat khan kiba kurina ase. Etu ase. Aru apni khan ke dikhabole koi thaka futsal, football khilibole ase, bacha khan, chokra khan. To etu apni khan ke dikhabo. Etu jaga te, guys, etu jaga te jabo. Etia tahan start hua nai na, start hua time te ahibo. And guys, koa nisna futsal te etia enter kuribo. Dikhi na ase futsal ground. So yate play kuribole ase bacha chokra khan. Kiman baji start hobo? And guys, koa nisna apni khan ke dikhabole ase aji yate la olop bacha khan chokra khan khilia la youth khan ahine. So apni khan continue thakibi. Olop dikhabole try kuribo. Goal. And guys, koa nisna chokora khan ahina khilibo pare. Yate ghanta te kiman loi, hour te kiman loi, etu hudibo. And yate add kuri dibo etu khan sob. So, ki kobo, bhal ase ena futsal thaka ami khan karne. Ami khan ahina try kuribo pare. कोई भी आके खेल सकता है यहाँ पे। बुकिंग करना पड़ता है पहले, ठीक है। आप यहाँ पे बुक कर सकता है, इसका कॉन्टैक्ट डिटेल्स दे देगा हम, डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा आपको। Oh, chu, chu, aste, aste. Oh my God. Aste, aram se, aram se. Easy, easy. Nice. And check this out, guys. Check this out. Oh my God. Eman moza ase na. Ami khan sob ahina try kuribo pare de yate, guys. Out. Goal. Koa nisna andhara hoi jaise, rati hoi jaise, to yate ahise. Koa nisna etu jaga la naam tu Revenue Baze. To apni khan ahina try kuribo pare, aru yate etu la jaga la contact details tu moi description te di dibo, apni khan pai jabo. So video kina thakise apni khan comments te kobi, and khushi paile video share kuri dibi, aru koa nisna moi la channel te notun sa khan, notun ahia khan subscribe kuri dibi, bell icon press kuri dibi, aru Facebook te sa khan follow kuri dibi koina apni khan ke koi ase. So thank you for watching, aru log pabo notun jaga, notun video te. So guys, keep watching and bye bye guys.